Waduh, ngamuk. Kita merempat dekat negara kita sendiri, tau. Okey. Kita merempat dekat negara kita sendiri. Nak mencuri tak boleh. Ni bukti Kau jangan cakap tak bukti tau di BKL. Ni PBT, kau tengok ni, warga asing berniaga kan. Kalau dengan bangsa Melayu, korang berani lah. Kalau warga asing kau semua kan penakut. Aku memang cakap korang ni penakut lah kan. Kalau dengan rakyat tempatan, bangsa Melayu, bukan main garang lagi korang. Kau tengok ni pendatang haram berniaga macam ni. Kalau orang Melayu kena tindas, kena tangkap, kena rampas. Mana boleh niaga? Ya. Tengok ni. Kalau orang Melayu kena tindas, kan, kena sita. Kalau warga tempatan kena sita. Bebas berniaga. Kalau orang asing dia ya welcome gitu. Kira-kira seperti itu teman-teman. Kerajaan Malaysia kan, kalau orang Melayu kena tindas, kena sita. Tapi warga asing boleh berniaga. Boleh lah ini macam. Mana boleh macam. Ni seorang lagi dah kemas nampak. Datang ni semua kemas. Kita kalau warga Malaysia kena tangkap kan, kena sita, barang kena rampas. Tengok ni warga asing niaga, boleh macam ni. Kan? Kau tengok, kalau pakcik petai semua kau tangkap. Kau nampak ni warga asing boleh niaga. Mana keadilan? Mana boleh macam ni? Kita warga negara Malaysia tapi kita tidak dibenarkan berniaga. Tapi warga asing boleh berniaga, nampak? Bila aku datang semua kemas. Mana boleh macam ni kan? Mana boleh? Kita rakyat tempatan tapi kita tak boleh berniaga. Ni kau tengok, ni jalan besar tau. Bukan jalan kampung berniaga tapi jalan macam ni. Ya, betul. Ni lagi satu kat sini. Sini pun orang berniaga. Kau tengok ni. Dekat jalan besar, takkanlah PBT tak nampak. Tepi jalan yang niaga macam ni. Kalau jalan kampung tu, kalau korang cakap tak nampak tu boleh masuk otak lagi kan. Ni jalan besar, takkan korang tak nampak kan. Dekat tepi-tepi sini semua banyak orang niaga. Kan? Sita lah, tangkap. Kan? Takkan dengan Melayu je kau berani. Dengan warga asing kau takut. Mengapa Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL pilih bulu dalam mengenakan tindakan di antara penjaja tempatan dan pendatang asing yang berniaga tanpa lesen sah di kawasan larangan seperti sekitar Kuala Lumpur? Persoalan itu dibangkitkan seorang pemerhati susulan tindakan DBKL yang kerap kali menyita barangan milik warga negara. Namun tindakan sama tidak dikenakan terhadap penjaja warga asing yang hanya diberikan kompaun. Katanya sekiranya DBKL mengenakan tindakan sama seperti mana yang dikenakan terhadap warga negara dengan merampas barangan jualan mereka, ia pasti mampu menangani isu penjaja warga asing yang semakin keras kepala untuk terus berniaga, sungguh pun larangan dan amaran sudah diberi. Ini sebenarnya video tahun lalu teman-teman ya, tapi sampai saat ini fenomena warga asing yang di Malaysia berjualan gitu, maksudnya warga asing yang berjualan di Malaysia itu masih dipermasalahkan. Seperti di video yang
yang pertama tadi ya. Perniagaan seharusnya mencontohi negara CBD lain seperti Singapura, Jepun dan London yang bebas daripada sebarang aktiviti menjajah. Pemerhati berkata demikian sebagai reaksi kepada video tular memaparkan tindakan degil penjajah warga asing yang kembali beroperasi menjual jagung bakar berhampiran KLCC sungguh pun telah dikenakan tindakan oleh DBKL. Lebih parah, video yang tular sejak Rabu itu turut mendapat kecaman netizen yang mempersoalkan kenapa di sebalik tangkapan dibuat DBKL terhadap warga asing namun mereka masih tidak hantar pulang ke negara masing-masing dan terus diberikan pelepasan. Netizen turut mendakwa DBKL kini tidak ubah sebagai hanya satu bahan jenaka apabila rata-rata pegawainya terlibat rasuah dan dengan mudah melepaskan pesalah terutama warga asing setiap kali mendapat sogokan. Sebelum ini, Berita 757 berkali-kali melaporkan pandangan pemerhati sama yang berpendapat pegawai penguatkuasa hanya akan menjalankan operasi sekiranya Putrajaya mengeluarkan arahan operasi berjadual. Katanya sikap acuh tidak acuh ini terjadi kerana terdapat unsur-unsur rasuah di balik tirai antara pihak penguatkuasa dan penjajah warga asing terbabit yang mengakibatkan masalah ini terus berlarutan. Malah tambahnya hal ini juga menyebabkan penjajah warga asing semakin naik lemak dan terus-menerus berani mengabaikan peraturan negara dengan giat menjalankan perniagaan mereka secara haram di sekitar ibu kota. Yang saya perhatikan di awal video tadi, jadi ada oknum warga yang melarang warganya untuk berjualan di suatu tempat ya. Tapi ketika ada warga negara asing yang berjualan di tempat tersebut, dia mempersilahkan. Ya kira-kira seperti itu teman-teman ya. Jadi selain Tionghoa, warga Bangladesh juga termasuk paling mudah dijumpai keberadaannya, terutama di Malaysia. Salah satu alasan mereka menyebar ke berbagai negara adalah mencari peruntungan ya. Bahkan populasi mereka di Malaysia bisa mencapai ratusan ribu orang. Pak Datuk Hermono ya selaku Duta Besar Indonesia ke Malaysia pernah mengatakan baru-baru ini Bangladesh number one in Malaysia. Jadi bukan Indonesia lagi. Mungkin dulu banyak sekali pekerja Indonesia yang di Malaysia ya. Tapi sekarang lebih banyak warga Bangladesh di Malaysia. Itu kata Pak Hermono ya teman-teman. Jumlah tersebut tidak terlalu mengejutkan mengingat mereka mulai menapaki negeri jiran sejak abad ke-15 dan 16. Tepatnya era Kesultanan Melaka ya. Kala itu banyak dari pedagang Teluk Benggala yang terlibat dalam aktivitas komersial kesultanan. Namun warga Bangladesh yang datang ke Malaysia secara resmi untuk mencari pekerjaan awalnya berjumlah 500 orang sekitar tahun 1986. Mereka umumnya bekerja sebagai petani di ladang. Melihat potensi tersebut, kedua negara pun membuat perjanjian peringkat kerajaan mengenai ekspor tenaga kerja tahun 1992. Tak hanya Bangladesh teman-teman ya, negara-negara seperti Indonesia, Pakistan, Filipina, dan Thailand pun telah memiliki perjanjian serupa dengan Malaysia. Nah, kemudian di tahun 1999 sekitar 300.000 sekian gitu ya, warga Bangladesh telah diberangkatkan ke Malaysia untuk bekerja. Padahal saat itu 229.000 warga Bangladesh telah menetap di Malaysia. Jumlah tersebut membuat angka tenaga kerja dari Bangladesh di luar negeri mencapai 12%. Karena jumlahnya yang besar, tidak jarang tenaga kerja Bangladesh direkrut secara ilegal. Hal itu tentunya menjadi pelanggaran terhadap para tenaga kerja. Sekitar tahun 2006 dan 2008 kalau nggak salah ya, jumlah malpraktik di sana berkembang pesat. Hingga akhirnya perekrutan pekerja dari Bangladesh dihentikan awal tahun 2009. Mengutip dari VOA Indonesia, setelah menutup akses bagi tenaga kerja asing dari Bangladesh selama 4 tahun, Malaysia perlahan mulai membukanya pada tahun 2012. Namun tetap dalam jumlah terbatas ya. Saat itu pihak Malaysia membuka perekrutan pekerja sebanyak 10.000 orang untuk area perkebunan saja. Sayangnya, pembukaan kembali akses tersebut tidak berjalan baik karena adanya pengaruh agen perekrutan yang memiliki kepentingan pribadi di kedua negara.
Nah, melihat ketidakberesan itu, pemerintah Malaysia dan Bangladesh akhirnya memulai perekrutan pekerja dari Dhaka di bawah manajemen swasta hanya untuk 3 sektor, yaitu konstruksi, manufaktur, dan jasa. Seluruh proses rekrutmen pun akan dilakukan secara online. Ya, itulah teman-teman informasi yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Selamat beraktivitas kembali dan see you next video.